Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Öksürüğe ne iyi gelir, öksürük nasıl geçer bir videomuzu çekmiştik. İşte balla yapılan bir karışımla ilgili bir videomuz var. Eğer onunla geçmediyse bir de bunu deneyebilirsiniz. Kullananlar gayet memnun. Şöyle biraz yakından göstereyim. Şu görmüş olduğunuz parçalar size tanıdık gelir. Bunlar da cevizin içindeki yaprağa benzeyen, cevizin içini birbirinden ayıran parçalar. Birazcık bunlardan atıyoruz. Biraz da cevizin kendi içine atıyoruz. 2 bardaklık bir suya, soğuk suya atıp kaynatmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Kaynattıktan sonra acı olmadığını söyleyenler var. Eğer çocuğunuz acı olur, acı oldu diyorsa bal ile birazcık tatlandırabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karışımımız kaynadı. Suyun rengi bayağı koyulaştı. Yani bu kadar az malzemenin bu kadar koyu renge dönüşmesi birazcık bizde şaşırttı açıkçası. Şimdi bardağımıza dökelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Eğer biraz önce söylediğimiz gibi tadı acı gelirse bal ile birazcık karışım yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.